kawhhran in dungtolh lo dingin a lo kilkhawl ding. Caan tampi ah kan khawmnak kan kawhhran hi kan khawm ṭheo i ziang ṭhathnemnak ziang thazaang khal kan ngah lo, kanmah kel kan si lo maw na ti caan vei tampi a um ko ding. Cuti a si ruangah hi kawhhran hi khawm paih loin daithlang in lat vivo um aw. Cucu Satan pa i Christian pawl zumtu pawl a duhmi a si. Ziangtin a duh? Hi khawmnak ah khawm paih lo ding, na tuannak khal ah tel ve paih lo ding, ziang cangvaihnak khal ah tel lo i lak awk vivo i rocar i thi ding kha Satan pa i duhmi a si. Asile kawhhran in ziangtin saw dungtolh lo dingin inn kilkhawl, inn ṭhangsopi a si. Kawhhran ah kan khawm ve, thangṭhatnak la kan sak tlang, thla kan cam, peknak ah kawhhran cangvaihnak tinkim ah kan telmi pawl kha dunglam tolh lo ding i hmailam ah inn khaisang, inn nortu, tha pektu pawl kha a si ṭheo. Fei tampi ah zumtu dungtolh kan timi hi ziang pawl an si, zutama pawl ti direct kan hmuhmi lawng kha a si ṭheo lo so kho. Zumtu dungtolh timi hi ziang si. Hi Pathian innsang kawhhran hi ziang ah siar nawn lo i daithlang vivo kha zumtu dungtolh a si mai. Leilung tlun ah hin kawhhran timi Pathian biakinn, Pathian innsang hi na tanta vivo ahcun a ziang kim ah hin dung na tolh vivo i na tlam a tling lo vivo mai ding. Caan khat te sung cu neihsiah hawlnak ah, fimzirnak ah, thil dangdang ah hlawhtling vekin um kho lo la. Nuam tete in a tinkim ah na bulpak nun, na neihsiah hawlnak ziangkim na thinlung khuaruahnak tiang kha nuam tete in dung na tolh vivo ding i na rocar mai ding. Cu ruangah kawhhran timi hi hi leilung tlun ah hin hrinsan tlak le beunak ding mun ṭha bik hi a si. Caan tampi ah kan innsungsang hi thupi zet kan ti ko nain a thupi ve tuk ee. Asinain piangthar lo le Jesuh zum lotu pawl thawn, Pathian zum lotu pawl thawn innsungsang sinak hi maw ziang si ti si ve. Caan khat te ti le sa, thi le sa thawn caan khat tein umnak hi si. Sinain kawhhran Pathian innsang timi hi cu cemni um nawn lo kumkhua rang i pawlkomnak sihci awknak Pathian na tuannak hi a si. Caan tampi ah kawhhran ah pehzom paih loin kanmah bul le pak in bulpak in mission na kan tuan ning Pathian na kan tuan ning kan ti ko nain himi hi a dik ve ka bang nain a dik lo ziangah ti si le Bible sung kan zoh si le mission na tuan dingah kawhmi cu Bible ah Jesuh nih a khih muhmi hi a um cia. Cunak in ziang si le a ummi kha a kawhran din ding. Hi a kawhran sungin mission na tuan tlang ding. Leilung tlun ah a ratnak san bik khal kha ziang si a kawhran din ding kha si. Cui kawhran sung ihsin Pathian na kilkip i tuan tlang ding sawn kha zumtu pawl i kan feh dan ding, kan na tuan, kan umtlun dan ding kha a si sawn ṭeu. Tuni ka relmi ziang si langhter ka duhmi cu kawhran hi tanta rimrim la kawhran ah kawhran cangvaihnak Pathian biakkhawmnak ah thil dangdang ah kan telhmi pawl in dunglam tolh lo ding i hmailam ah inn norpitu, inn kilkhawltu kha a si so kaw. Leilung tlun ah rinsan tlak le zum ding tlak bik hi kawhran hi a si ko. Kawhran hi ben awknak dingah nuam bik le a ṭha bikmi a si ti te kha tuni hrangah ka rel duhmi si sela. God bless you all.